DENSIC desmantela tan atividade jogu online, scamming call center iha Ulmera no Kampung Baru, ne'ebé alegadamente envolve sidadaun Indonézia na'in 76 ho xineza na'in 14. Segunda ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál kontinua desmantela rezidénsia ida iha Ulmera, munisípiu Likisá no Kampung Baru, ne'ebé utiliza hodi halo atividade jogu online, scamming call center, no PNTL mós asegura sidadaun Indonézia na'in 76 no xineza na'in 14, ne'ebé alegadamente envolve iha atividade scamming call center. Diretór Servisu Investigasaun Kriminál, Superintendente João Belo dos Reis, informa katak PNTL kontinua halo operasaun tanba la tolera krime organizadu ne'e buras iha rai-laran. Nune'e Diretór Diresaun Servisu Investigasaun ne'e mós husu ba parte relevante atu kontinua servisu hamutuk hodi kombate krime organizadu ne'ebé kontinua buras iha rai-laran. Bazeia ba informasaun sira-ne'e mak tama mai, Servisu Informasaun da Polísia, Servisu Informasaun husi DENSIC nia rasik, rekolla informasaun hotu-hotu, servisu hamutuk ho lideransa komunitária iha área rua ne'e, depois ita detekta katak iha duni poténsia ema bolu fraude online iha ne'ebá. Entaun ohin ita lansa ekipa rua ba área, ida iha Kampung Baru, Comoro nian, ida iha Ulmera, besik Eskola Santu Loyola, Inácio Loyola. Husi fatin rua ne'e, ita detein, ita kaptura sidadaun xineses hamutuk na'in 14 iha parte Kampung Baru, iha hela flagrante delicto, sira halo hela sira-nia servisu scamming ninian, ida seluk iha parte Ulmera, iha uma konteiner boot ida, ne'ebé mak ema hamutuk 76, kompostu husi sidadaun Indonézia na'in 75, sidadaun Xina ida, hamutuk iha ne'ebá 76. Depois de halo identifikasaun, tanba iha flagrante delicto, ami prende hotu sasán sira ne'ebé sira uza, i depois ita transporta kedas mai ne'e. Ha'u sei publika fila fali ba maluk sira, agora iha parte verifikasaun ba sasán sira ne'ebé mak ita rekolla husi sira, hanesan evidénsia husi sira-nia aktus ne'ebé sira halo. Depois aban hanesan ne'e, ha'u sei halo fali konferénsia dala ida tan ba maluk sira, hodi informa sasán saida mak ami iha, sidadaun husi nasaun ne'ebé, depois ha'u sei komunika fila fali ho maluk sira. Investigasaun sei ne'ebá, buat ne'ebé mak dala ida tan, iha parte segredu justisa ha'u la komunika, maluk sira bele buka informasaun rasik, maibé ida ne'ebé mak hola parte segredu justisa, ha'u sei la komunika ba maluk sira. Evidénsia ne'ebé DENSIC rekolla mak hanesan laptop, telefone, osan, rede Starlink, no seluk tan ne'ebé ligadu hodi hala'o atividade ne'e. Daudaun ne'e sidadaun sira asegura hela iha Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál hodi submete ba prosesu investigasaun. Ekipa kobertura, GMN.